Halo guys, welcome to my channel JMI TV. Oke teman-teman, kembali lagi di channel JMI TV. Jadi hari ini kita bakalan nge-review lagi salah satu produk obat bebas terbatas. Jadi udah beberapa lama aku nggak ngupload ya. Mungkin ya 2 minggu kali ya aku nggak ngupload. Jadi hari ini aku mau ngupload lagi dan aku bakal nge-review salah satu produk obat untuk meringankan demam, batuk dan alergi ya. Batuk gatal juga bisa ya. Pilek juga bisa teman-teman ya. Oke, langsung saja kita review Pegdin. Nih. Pegdin Cook sirup. Dia bisa untuk mengatasi demam, batuk, alergi. Oke, kita lihat indikasinya untuk meringankan demam, sakit kepala, batuk, bersin dan gejala alergi lainnya. Nah, di sini ada batas penggunaan obat setelah tutup botol. Jadi setelah dibuka segelnya itu hanya bisa bertahan sampai 30 hari ini teman-teman, 1 bulan ya teman-teman. Nah, selalu cek tanggal kedaluarsanya yang ada di sini nih. Jadi Pegdin Cook ini untuk batuk, pilek dan demam teman-teman, untuk anak yang berumur 2 sampai 12 tahun. Nah, untuk dosis anak usia 2 sampai 6 tahun 3 kali sehari 5 mili ya teman-teman, pagi, sore dan malam ya, tiap 8 jam ya teman-teman. Untuk anak-anak usia 6 sampai 12 tahun 3 kali sehari 10 mili sehari ya. 3 kali sehari 10 mili sehari. Nih. Jadi 3 kali sehari 10 mili ya. Pagi 10 mili, sore 10 mili, malam 10 mili. Di sini. Ini ada ininya, tandanya gitu teman-teman ya. Jadi teman-teman bisa berikan itu ya teman-teman. Oke, seperti inilah dia. Sirup ini manis ya teman-teman, manis dan tidak pahit. Anak-anak jadi suka pastinya kalau manis ya. Oke, nah sebelum minum ini jangan lupa dikocok dahulu teman-teman. Di sini kocok dahulu sebelum diminum ya, agar larutannya itu tercampur. Jadi efek masuk dalam tubuh itu lebih sempurna gitu ya teman-teman, lebih stabil, lebih tersebar ya, dengan tepat di metabolisme, dengan tepat pada sakitnya. Simpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius dan terlindungi dari cahaya ya. Oke, mungkin itu aja teman-teman review dari Pegdin Cook sirup ini. Jangan lupa dibantu subscribe, like, komen, dan di-share. Nantikan video saya selanjutnya. Nah, bagi teman-teman yang ingin di-endorse barangnya, tinggalkan komentar di bawah atau chat saya di WA 0812 8235 3233. Oke, bye-bye.